9 sati i 15 minuta. Gledali ste inserte iz prelijepog Bahreina, otočne države u jugozapadnoj Aziji, odakle nam dolaze i naši naredni gosti. Umjetnik, gospodin Abbas Al-Mosavi, te predsjednik i direktor asocijacije koja povezuje kulturu Bahreina i Bosne i Hercegovine, gospodin Rijad Jusuf. To je neko ko je zaslužan zašto su dragi gosti iz Bahreina danas sa nama u Sarajevskom jutru. Amina Hasović, projekt menadžerica i članica upravnog odbora Bravo organizacije. Dobrodošli. Bolje vas naši i drago nam je što ste nas uspjeli ugostiti ovdje. Evo, nama je drago bilo kada smo čuli da umjetnici iz dalekog Bahreina dolaze u Bosnu i Hercegovinu s ciljem da naprave jedan lijepi festival, jedan most koji će povezati Bahrein i Bosnu i Hercegovinu, gdje će svoje mjesto naći preko 100-tinjak umjetnika naših. Obradovali smo se i evo, došli smo da se raspitamo o čemu je riječ. Pa upravo kao što ste rekli, to će biti jedan umjetnički festival koji, kao što ste upravo spomenuli, ima cilj da povezuje kulturu Bosne i Hercegovine i Bahreina. I mi smo sami bili s jedne strane iznenađeni činjenicom da su oni bili spremni da naprave taj prvi korak ka povezivanju ove dvije zemlje. Međutim, imamo potencijal da napravimo nešto zaista nevjerovatno. Festival ovog tipa već je održavan u nekoliko drugih zemalja i upravo umjetnik je taj koji je zaslužan za organizaciju istog, upravo ova ptica koju vidite bit će platnom sa koje će na dvije strane umjetnici iz različitih država da oslikavaju ono što smatraju da je u tom trenutku kvalitetno. Taj festival trebao bi da se održi na otvorenom i da ugosti 100 umjetnika iz različitih država svijeta. U principu to znači da će kroz taj umjetnički festival moći da se dođu različiti umjetnici iz različitih država svijeta i da upoznaju Bosnu i Hercegovinu i na taj način stave našu zemlju na mapu kulture i umjetnosti u svijetu. Tako da smo izuzetno ponosni na to. Kako da ne? Evo ja ću zamoliti gospodina Rijada da nam kaže nekoliko riječi o samoj asocijaciji koja povezuje kulturu naše zemlje i Bahreina. Koliko ljudi je uključeno u tu priču, kako izgleda to povezivanje? So she wants to know more about your association. How does this association work on connecting our country and Bahrain? Good morning first. Thank you for your time to give us, and we are happy and glad that Sarajevo TV give us a chance to explain our whatever we do here in Bosnia and to keep relation between Bahrain and Bosnia. We established this society. It's not a profitable organization. Prvenstveno izuzetno mu je drago što je televizija odlučila da da priliku da se u suštini pokaže javnosti rad njihove organizacije i prvenstveno želi da naglasi da se ne radi o nikakvoj organizaciji koja je tu da bi stvorila lični profit. This Bahrain and Bosnian society starting from friendship and business association. So start from the friend, then go into the business. Ono što je jako bitno da se naglasi da je to asocijacija koja uvijek počinje sa prijateljstvom i ono što su u suštini, mogu da dodam, uradili u Bosni i Hercegovini, su prvo pokušali da nas upoznaju u naš rad i da shvate kako da povežu svoj rad sa našim. Tako da prvo kreiraju prijateljstva i nakon toga počnu da rade na nekom biznisu. Dobro. I tu prestaje prijateljstvo. Nadamo se da ne. So from beginning we start a lot of activities in Bosnia. One of them is in Zenica. We are getting Golden Rose in Zenica when we make a big exhibition. Također rade i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine, također rade trenutno i u Zenici. And we bring delegation from Bahrain as well, 48 company. Ono što je nevjerovatno za njih da su uspjeli dovesti 48 različitih kompanija iz Bahreina u Bosnu i Hercegovinu. And we got Golden Rose 2013. I dobili su nagradu Zlatnu ružu 2013. godine. As well we start for Sarajevo Business Forum also. We bring delegation every year. I jedan od najvećih u suštini uspjeha njihove asocijacije i samog gospodina Rijada da je on jedan od glavnih organizatora Sarajevo Business Foruma i on je neko ko svake godine dovodi delegaciju iz Bahreina i iz drugih zemalja Bliskog istoka upravo za ovaj forum. So the relation now day by day is strong and we are welcome for Bosnian even to come our country Bahrain. Ne samo da dovode ljude iz Bahreina ovdje, već također teže na tome da u suštini biznismene i druge ljude koji žele da upoznaju i dovedu kulturu iz Bosne i Hercegovine odvedu također i u Bahrein. Because all the Bosnians, they are welcoming us and we are happy for their smile and their nature in Bosnia.
Prvenstveno jako mi je drago što su Bosanci tako otvoreni ka drugoj kulturi i ka njima kao ljudima i izuzetno vole našu prirodu. So Drago mi je. as we are a society, now we bring the peace and we bring the famous arts from Bahrain to make us big event in Bosnia here for the art piece, because he do a lot of art in over the world, so he can even explain about what is he done. And we push him to come Bosnia, because we told him this is the best destination in Bosnia to show the people what you done for the peace. U suštini ono što pokušava reći je da kroz ovaj festival doneće se ideja mira, ali i nevjerovatnih umjetnika sa Bliskog istoka. Upravo umjetnik koji je danas sa nama, jedan od najpoznatijih umjetnika iz Bahreina. Također želi da kaže da ga je on u suštini pozvao i dao mu ideju da je Bosna idealno mjesto za održavanje ovakvog festivala i to je bilo to. Drago mi je što smo prepoznati kao neko ko može realizirati festival mira, umjetnosti, objediniti 100 umjetnika iz cijeloga svijeta. A evo kako je to izgledalo u drugim državama, reći će nam gospodin Abaz Al-Mosavi. She would like to know more about how this festival looked before when you prepared it in different countries and something more about what you want to create. Assalamu alaikum. Alaikum salam. We start in before year 2000. I choose 2000 day, counting down to year 2000, with activity starting from Bahrain. We do a big umbrella there and invite most of the art and also the child. Through the art, through the gift from the art, he can guide the children for the future with the brightness, with the lightness, with the beauty. And this is the message. Total of art with us, like art paint, music, theater, poet, cinema, total of art. We should keep it as the messages and to follow the all to follow all the power, and we choose the sympathy of any country. That's why we've been in United Nations with the big events with 1,000 of students, different nations, and also with the 200 artists around them to guide them. Inicijalno ideja u festivalu počela u Bahreinu kada je počelo odbrojavanje za početak 2000. godine i u tom periodu umjetnik je odlučio ne samo da okupi umjetnike iz tog prostora, već također i djecu, te da kroz umjetnost pokuša naučiti djecu o važnosti mira, važnosti razvoja kulturnog razumijevanja kulture njihove države. Nakon toga ideja ovog festivala se proširila i na druge zemlje, te je unutar nekoliko zemalja Ujedinjenih nacija uspio da okupi nekoliko stotina različitih umjetnika. Sada da nam kaže kako živi jedan umjetnik u Bahreinu. Ovdje u Bosni i Hercegovini je borba velika. Well, she's interested in how one artist lives in Bahrain. Here in Bosnia and Herzegovina, artists don't live so nicely. It is not something, it's not a profession that everyone pursues because of that. Yeah. See, we try to invite most of the different artists as a painter, as a musician, theaters, acrobat, and sport is also to be part of this show, and also to encourage the artists to be with us in many places. Here we came because we want to build like a stations for art and connect with all Europe through Bosnia. That's why my dream to keep like a group to travel with art, with our project, with our different concept, and we push him to be in everywhere around the world, not only Europe, because Europe is closed. But we try first to invite him to my country, to let him to work with us, and to support him. And if there is some artists, he have good things to show it in my country or in GCC Gulf to go around as a tour,
this is the right time to be with him. Oh. Ono što gospodin pokušava da kaže jeste da kroz festivale kao što je ovaj, upravo na taj način pokušava se dati prilike za umjetnike i da pokažu svoje znanja i da na neki način stvore konekcije sa drugima. Ovo je festival koji neće objediniti samo umjetnike, već i ljude iz različitih sfera. Od ljude iz gastronomije, iz plesa, muzike, također i sporta i na taj način to je izuzetno bitan prostor za povezivanje ljudi. Također pogotovo činjenica se radi o internacionalnom festivalu koji će se održavati ne samo u Bosni i Hercegovini, već nadalje i u drugim zemljama svijeta. Na taj način umjetnici koji su, na primjer, koji će se pokazati u Bosni i Hercegovini ili u Bahreinu moći da putuju u te zemlje svijeta. Pa to je zaista velika mogućnost za umjetnike. Da. Yeah, and not only this. This is the first station. Next year we'll make it bigger. And year after year we will see Bosnia is the good station because here the nature and the people and everything is healthy. Yeah. You can see the sky clean. Except people. Everything is healthy except our people. Yeah. No, people you should go in just with joking. them to People are guide the them. best. Yeah, but we believe everybody have something good inside, Yes. but you should catch it and to put it in the space and to see where is the right things. This is a human being, you know, when they're up, when they're down. Yeah. But if you guide them with the art is a good messages. Art is, you can feel, you can breathe from the art because art is, it give a short note about the philosophy of the life through the one painting or one photograph you can read or you can change all these disaster things in the world from maybe one photo. Prvenstveno spomenuo je to da ovaj festival neće biti nešto što će se samo jednom održati u Bosni i Hercegovini, već plan je da postane godišnji događaj. S jedne strane upravo zbog prirode koju Bosna i Hercegovina ima, a ideja je da se kompletan festival održi na otvorenom i da to bude inspiracija upravo umjetnicima kako će oslikavati ove ptice. Također ono što je nadalje spomenuo jeste da je vrijednost umjetnosti izuzetno velika. Kroz umjetnost možete da prenesete nevjerovatnu priču, filozofiju i ono što je izuzetno vrijedno kod nje je da postaje univerzalni jezik između ljudi. Da, zaista to je nešto najljepše što čovječanstvo može da gaji i njeguje i da pokažemo jedni drugima šta u kontekstu umjetnosti možemo da damo. Evo za kraj samo, pošto su toliko fascinirani tom našom prirodom, da li će festival biti u prirodi i znaju li se još neki tehnički detalji ili su tek pripreme u toku, pregovori sa mogućim lokacijama, predstavnicima vlasti? Pripreme itekako jesu u toku i trenutno pokušavamo da dogovorimo prostor na Iliđi, da upravo tu bude održan festival ili ako ne tu, ideje u Konjicu, ali sasvim sigurno bit će u nekom prostoru koji je izuzetno blizu prirodi. Kada je u pitanju vrijeme održavanja događaja, pošto je to izuzetno tehnički zahtjevan događaj, treba će vremena da se okupi veliki broj umjetnika i ovo je na neki način poziv svim umjetnicima u Bosni i Hercegovini da se, kada počnemo otvoriti prijave, da se oni prijave i da budu dio ovog projekta. Također voljela bih da naglasim ne samo za umjetnike koji već imaju dugo godina iskustva kao što je umjetnik koji je danas sa nama, već i za mlade ljude i vjerojatno ćemo objaviti poziv i Akademiji likovnih umjetnosti jer je ovo izuzetna prilika za mlade ljude koji trenutno tu studiraju ili su tek završili da se povežu s umjetnicima iz cijelog svijeta. A kada je vrijeme u pitanju da se vratim na to, vjerojatno neki period oktobra da bi uspjeli da dođemo do tog, da kažemo, visokog levela organizacije. Tako je, radujemo se tome. Evo, ovo je nekako prvo javljanje u javnost o cijeloj ovoj priči. Koliko nam gosti iz Bahreina ostaju? Ostaju tek do četvrtka. Nažalost, umjetnik mora da se vratimo tamo izložbu, ali do tada ih vodimo po cijeloj Bosni i Hercegovini. Bili su već u Mostaru, oduševljeni su prirodom, bojama koje su vidjeli u prirodi i od same rijeke. Pa lijepo. Hvala vam što ste bili naši gosti. Evo, veoma brzo će nam se u studiju pridružiti i veliki pravi umjetnici, muzičari. Harivar Šanović na Stojčevcu će biti jedan lijepi koncert također na otvorenom. A nadam se da se ponovo vidimo u studiju televizije Sarajevo sa konkretnim programom i datumom kada će biti festival. And I would like to say something. Thank you for support us and I would like you to follow us, to be part with us from beginning now. We should make announce the Art Peace Project Festival is coming. This is the good chance for the good artists
the kids from the schools. We're going to also to Art University and to be in. We try to be linked with everybody. He can put something there through not only painting or through total of art. And one thing also, this festival we want to make it one day in Elijah, one day in Sarajevo, maybe later on in other parts in Bosnia. So this will be fine, and we need all Bosnians to join with this. This is good for peace, and this is the sample of the art, but it will be very big. So 2 persons, one here he's painting, and one here he's painting. Side, maybe man and woman, Okay. child and different nations. You know, we try to. This is in the beginning. This is the first year, but second years, we let artists to create. We give him a chance to create the vision with his way. Okay. Now, this is the beginning. Prvenstveno, ovo je otvoreni poziv ne samo vama, već i svim medijima da podrže realizaciju ovog festivala, ali je otvoreni poziv, pored umjetnika koji sam spomenula, također mladima iz različitih osnovnih i srednjih škola da budu dio ovog festivala, jer će on dovesti ne samo umjetnike, već i kulture različitih država i na taj način to će biti izuzetna vrijednost za ovaj grad. I također ono što je spomenuo gospodin Rijad je da će upravo ovi golubovi u većem obliku biti prisutni tamo i umjetnici sa obje strane će moći da ih oslikavaju i možda čak i prenesu kulturu svojih država na iste. Thank you. Thank you for your time. See you in October. See you. Most welcome. Most all of us. And do you think the time is October the best time, or you have suggesting another time? It's good time. It's a good time. Yes, it's good time. Yeah, I want to feel for the cold. Hot from in. Good energy. Good energy that time. After hot summer, good energy. Good energy, you are right. Thank you. Thank you very much. Bili su ovo gosti iz Bahreina, dragi gledatelji.